Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, this video wan talk about wetin dey cause am and how we fit take avoid am, make our light bill and gas bill dey reduce. Because some kind certain things dey wey be say we dey do, how we still take dey cause am wey be say our light bill and energy bill, our light bill and gas bill, sorry, dey always dey big. I know say inflation dey, say everything don increase, but some people, the kind bill wey dem dey bring come for them, even before dem increase everything, e dey big well well. So we talk say dem go receive gas bill of 1,200, 1,000 euros. Wetin, which gas you dey use? You dey on heater 24/7. Wetin dey happen? E too much. As I dey so, the highest gas bill wey we don pay na about, e no reach 600 euros sef. That time na real winter. I know say we really use am. Even what, light bill, I never even pay up to 300, abi 250 euros for light bill. Why person dey pay 800 euros, 900 euros for light bill, and then more than 1,000 euros for gas bill? So this video dey give una the tips how we fit take avoid make our gas bill reduce, our light bill reduce, and wetin we still dey do wey dey make am say this thing dey increase. Number one for inside, my people, na some of us wey be say we go just see oyibo throway fridge, oyibo throway microwave, oyibo throway TV. Before you know it, we just carry am enter house. Ah, e dey work, e dey work o. We just dey on am, but we no know why oyibo throway these things. Most of these things wey oyibo people dey throway, fridge o, microwave o, washing machine o, TV o, if una look am very well, their energy class, e dey always big. You go see their energy class go be G, their energy class go be class F. So all this energy class wey be say e be like this, e dey always, they dey consume more. So this one na example wey una dey look so. If una look this image wey una dey see now, una go see different energy class. Now see some oyibo, they go throway their fridge. You come see energy class wey be G, F, E. Those ones, dem dey consume more. So my people, if you wan buy anything for house, you wan buy TV, you wan buy microwave, you wan buy oven, look the energy. So e dey better make you dey buy energy class wey be A plus. A, some dey wey they never reach A plus, some, but na A take start. If you see A plus, e dey better. A plus, some even sef A plus plus, A. Those ones, the energy class, e dey consume less. If una see this image, una go see difference wey be say e dey. The consumption, like this one wey dey for inside now, una go see the consumption yearly. If you dey use anything wey be say energy class na A plus, compare to those wey be say they be G, una see difference wey be say e dey. So you also oyibo throway microwave, you throway fridge, you throway oven, you carry enter house. Those things, dem dey consume more. And you come see some houses for abroad, maybe na three rooms dey. The three rooms, everybody get their own TV for their room. And if you dey see the class of the TV wey be say dey their rooms, maybe na from F, G, E. So those ones, they dey consume more. So at the end of the day, at the end of the month, the bill wey be say they go bring up for you, e go high well because the energy class of things wey be say get for house, dem dey very, very high. So they dey consume more. So una go see am there. And if you wan go see buy new one, for instance, too, those one be say they be energy D, F, G, their cost, e go small. Why those one be say they be energy class na A, A plus, A, those one, they go cost more. So my people, I will advise you say you buy the one be say e cost more. Maybe if you use 200 euro, cost more, 300 euro, 250, whatever. E better pass you buy the one be say e cost more, wey be A plus, energy class na A plus, than for you be say you buy the one be say e cost less. The energy class na D, na F, or na G. So na wetin you go dey use all the time continuously. But if you just pay the money once, buy better one wey get better energy class, e dey better for you. Then that of gas bill too. Another thing be say dey cause am for gas bill na the car tyre. Some car tyre, they don old. If you get old car tyre for house, e fit cause am say your gas bill, e go increase well well. So if na house wey you buy, your personal house, e dey advisable maybe say you carry new car tyre. You fit dey pay am monthly. Or if na landlord get am, talk to your landlord, make your landlord, you know, change the car tyre, because if the car tyre don old, e go cause am say e go give am, yes, the car tyre need more time to work before e fit produce. So by so doing, e go dey consume more. So my people, make we try, you know, notice all these things. If your car tyre don old, e fit cause am say e dey higher than that of light bill, energy bill. Abeg, check the, you know, energy class of the things wey you dey use for house. If na those one be G, F, D, dey consume more. So at the end, the bill wey you go pay, e go too big. And you see oyibo throway microwave, oyibo throway oven, oyibo throway fridge, oyibo throway freezer, oyibo throway washing machine. Reason dey why dem throway dem. Most of these things wey dem throway, if una see the energy class, dem dey consume more. So if you dey watch this video now, you get other tips to, you know, reduce energy bill, then put am down for our comment section so that other people go still learn. Thank you and remain blessed.